oleme õnnelikult jõudmas viimase esineja juurde. Mulle kindlasti üks mõte, et keegi peaks selle teema juures olema päris Estonia teatrist seespoolt. Ja mul on väga hea meel, et Toomas Edur oli nõus tulema siia rääkima ja väike tutustus siis Toomase kohta. Toomas Edur lõpetas Tallinna balletikooli 88. aastal ja töötas Rahvusooper Estonias aastal 88-90. Alates 1990. aastast on ta olnud Inglise rahvusliku balleti solist ning aastal 96-97 oli ta Birminghami kuningliku balleti külalist solist. Eduri olulisemateks rollideks on olnud Apollo, Stravinski Apollos, Basilio, Minkuse Don Quixotes, Prints, Tšaikovski Luikade järves, Romeo, Prokofievi, Romeos ja Julias, Prints, Tšaikovski Pähklipures, Prints, Prokofievi, Tuhkatrinus ja paljud teised rollid. Toomas Edur on loonud koreograafia Royal Albert Hallis toimunud etendusele Forever, mis tuli ettekandele kaalaõhtul The Greatest Love Gala 2000 ja koreograafia lavastusele E-Tour, mis etendus 2005. Aastal Vanemuises. Toomas Edurit on pärjatud mitmete auhindadega 90. Aastal koos Age Oksaga parima paari auhind rahvusvahelise balletivõistlusel USA's, 94. Aastal auhind silmapaistva esinemise eest balletis, 2001. Aastal Valgetähe kolmanda klassi teenetemärk, 2002. Aastal koos Age Oksaga unikaalse partnerluse auhind Critics Circle ja 2004. Aastal Laurence Olivier auhind silmapaistvate tulemuste eest tantsus. 2004. Aastal oli ta Prix Benoit de la Dance'il nominent. Sellest aastast on Briti balletti organisatsiooni patroon. Oma karjääri tippetkedeks on Toomas Edur pidanud Foreveri lavastamist ja esitamist Greatest Love'i kaalal Royal Albert Hallis ning ülesastumist balletis Luikade järv Dianale pühendatud kontserdil Wimbledoni staadionil. 2009. aastast on Toomas Edur rahvusooper Estonia balletti kunstiline juht ja tänu temale on sellest saanud Eesti rahvusballett ja välja on tulnud ka juba esimene lavastus, Coppelia, mida praegu võimalik ka Estonias näha. Ja Toomasega meil oli selline jutt, et tema ütles, et ta ei ole suurem asi rääkija inimene ja siis me leppisime kokku, et ma pisut aitan teda siit kõrvalt küsimustaga, nii et ma kehastun ümber, ma ei tea, Maire Aunasteks või Reet Linnaks või kellekski selliseks ja üritame teha see kord natuke teistmoodi. Me lõpsime kokku, et ma esitan küsimuse ja siis Toomas vastab sellele ja samas kui sul tekib nagu mingid lisa mõtteid, siis sa võid ilma küsimuseta ka ette kanda. Kas ma alustan sellisest arhitektuuri teemast, et milline maja on üldse sinu jaoks märk? Ilus maja. Milline on ilus maja? Ma olen pigem selline klassikaline inimene, nagu teist saate aru. Ta peab olema väljast ilus ja siis loogiline. Seest ei pea märkama, kuna seest. Ei silma siit, see on nagu hea auto. Ta sõidab, sa ei tunne, miks sa nii palju raha maksid sellest. Oskad sa mõne näite äkki tuua, et milline maja on olnud, mis on sulle meelde jäänud, et tõesti on? Hea maja, märgiline maja. Ei, on seest, ütleme, teatrid, need on palju modernsed majad, nad on hästi ehitud, et sa jõuad lavale, et soe on ja kütte ei ole pandus ventilaatori üles kuskile ja see tuleb ikka nagu rooma ajast, ütleme, põrand alt ja loogika on mingisugune loodusest võetud. Väiksed asjad, et kuidas stuudiad ja kas on mõni vorm äkki või mingi saal, et mis sa oled tundnud, et see on nagu tantsuks eriti sobiv, et sa oled lavale tunnud, et võt siin on hea. Minu jaoks, et kus sa tunned nagu publikumi, et üks kõige mugavamad oli nüüd on palju, aga ütleme Londonis, ütleme Coliseum, National Opera, see Trafalgar Square'i kõrval. Et see orkestri auk ja kuidagi see publikumi jaotus, et ei ole, et sa
publiku ei ole nii kaugel ja sa tunned seda, ütleme, inimeste hingamist või mingit aurat sa tunnetad. Et mõnes majas, et sa oled nagu remove, sa oled nii kaugel ja see etendus ei ole sama. Ja üks lemmikutest kohtadest on Albert Hall, mis ei ole nagu päris nagu tantsule mõeldud. Aga kui meil direktor tegi seal suured lavastused, direktiin 97. aastast, et sinna keskele ovaali tehtud õudselt suur lava ja see lihtsalt ja taga oli orkester oli kuskil peal ja me tulime alt välja, no minimaalne dekoratsioon ja valgused oli tehtud see intiimsus ja publikum olid samamoodi nii lähedal istus ja sa pididki olema selles rollis, sa ei saanud kiirata ümber ja sügada oma nina või ega midagi taolist. Minu jaoks see intiimsust ja tunnetada inimesi kõrval, see on tähtis, et ma niisama ei poseeri kaugel. No see on niisama nagu kõrval. Et see, et tantsija siis selle ajal, kui ta tantsib, et ta tegelikult tunneb seda publikut, et ei suhtle ainult selle, kes lava peal on. Ma arvan publiku jaoks ka, et näiteks kui sama palju inimesi oleks palju suuremas kohas, et see ei oleks nagu intiimne asi. Ja üks ideedest ma täna mõtlesin, et kas saaks olla selline asi nagu, et publikum oleks, et saaks muuta taga, näiteks, et ei ole piletid välja möödud, et mitte 1500 kohti, aga 500. Et need riad lähevad prõm alla ja tagasein tuleb ette, et tekitada sellised praegu tehnikaga saab seda teha. Seda on muide Nokia kontsertmajas tehtud ka. No see on eestlane. Seal saab jagada seda saali väiksemaks. Just, et tagasein. Vähem oma küsimustega edasi. Ma ei mõtles selle üle, kuidas seda võiks teha. Et palju sa üldse nagu seda ruumi või selle etenduse ajal tajud, et palju sa näed, palju siin näiteks segab see, et ütleme, võibolla see, noh, ütleme, mingi krohv hakkab juba kuskil kukkuma või et see, sulle tundub, et see ruum on võibolla liiga madal või tunned sa seda tantsu ajal? Ei, kui ma tantsin, siis ei ole midagi, ei, muidugi kui me teeme proove, see on tähtis, et teatrist peab tõesti olema super. Proovid, et ma ei tea, kes meil hakkab ehitama või disainima, et nad ise peavad tulema ja proovima kõike ja rääkima muusikutega, tantsijatega ja direktoritega. Kõik detailid. Devil is in the detail, nagu öelda. Ja see on tõesti. Et mitte niisama, mitte lahmida, mitte kiirustada. Parem iljaks jääda, aga teha põhjalikult. Igastas. Ja sulle endale meeldivad rohkem sellised vanemad saalid või tükke kaasaegne arhitektuur? Mulle meeldib vana tolm, vana selline. Aga ütleme, et kui ma lähen teatrisse, siis või ütleme tantsijale või üks nagu mis esinejatele, et siin midagi ei sega, et sa lähed sinna, et sa ei hakka, kus see lülit ja või kus see valgus või noh, kõik hakkab segama siin, et seda ei tohiks nagu juhtuda. On sul äkki meeles mõni näide, kus on nagu tõeliselt ebamugav, et tantsida, et sa tõesti tundud, et võt siia enam tagasi tulla ei tahaks? Noh, on. Nimed? Ei, see on palju. Selles mõttes, et siis on hea käia vaata, et kuidas ei tohi nagu teha. Et mis te põhjäädad on olnud, et miks on see saav ei meeldi? Noh, see on pikk teema, ütleme, kui ütleme paletti või üldse teha. Tantsija jaoks on vaja palju ruumi, laval ja hea põrand ja tegelikult kõik, hea dirige. Aga jah, kõik, mis eelneb sellele, kuidas sa valmistud ennast etenduseks, et kus me töötame, tõesti, kus me elame. Et tõesti, see on sinu kodu, sinu maja, ma ei tea, kas nüüd leping on aastaks või kümneks, sa tuled, sa elad seal. Kui kaua või millise ajal päevast on see üks paletitantsi ja selles, näiteks praegu Estonia teatris, palju ta viibib seal? Et on see päeva päris kaua või kommikust, ütleme, kümnest võibolla kümneni või 11. See nagu ongi praegselt teine kodu. Pidutsevad pärast.
Kas on võib-olla mingid niisugused, noh, siin on nüüd palju noori arhitekte ja vanemaid ka, et kui nüüd läheb projekteerimiseks, et on nagu midagi siukest, mida sa tahaks kohelda, et noh, ärge nii tehke, et mingid siuksed, ütleme, logistiliselt apsud, mida sa oled märganud, et noh, ma ei tea, näiteks on, ma kunagi mäletan, nooruses ka tantsinud, et oli üks esinemine Linnahallis ja sealt see tulek riietusruumist sinna lavani võttis nii palju aega, et vahepeal, kui sa pidid kostüüme vahetama, siis pidid nagu jooksma sealt kuskui treppist alla või üles või, et kas sellised apsud on nagu tavalised? Ei ole, ikka nüüd ikka mõeldakse selle peale, aga jah, need on tähtsad, need peab kõik läbi mõtlema, läbi rääkima. No on veel mingid siuksed suuremaid apse, mida kiputakse tegema, et mida peaks võib-olla ruumiliselt silmas pidama, et tantsijal oleks mugavam või üldse esinejal? Palju, ma arvan, aga... Noh, krimiruumid näiteks, et... No jah, ma olen arvanud, ma ise teen, ma olen suuka self-sufficient nagu, jah. Aga siis see tähendab ka vahepeal, et ütleme, kui tuled lava pealt ära, et siis pead nagu jooksma sinna kuskile krimi ruumi, et ega seda nukka taga ei tee ju. Ei, seda ruumid peavad lähedal olema. Sest mõttes, jah, kus sa riietud ja... Räägiks sellest uuest Estonia majast, et oled sa nagu mõelnud, et ilmselt sa pikka aega veel juhid Eesti rahvusballetti, et kus kohas nagu see koht võiks olla ja mis võiks sobiv olla? No, ma kuulsin, et varem oli idee, et Kadriorus kuskil seal mere ääres, aga mulle ei meeldinud see idee ja ma õudselt tahtsin, et oleks Estonia taga, oleks. Ma olen selline, et super oleks, et oleks et lava oleks. Aga nüüd see idee, et siin kuskil see on ka väga hea idee. Miks ma tahtsin Estonia taga? Muidugi see on ajalugu ja mulle meeldub see. Ja ma mõtlesin, et ehitada taha sinna samasugune fassaad nagu eest, ainult klaasist. Kõik oleks nagu sellukene läbipaistel. Mitte nagu plõm, aga tõesti nagu välja lõigatud skulptuur. Et oleks kallis, aga uhke ja seest on näha, inimesed käivad ja nii edasi. Et siis saaks nagu tänava pealt vaadata seda, mis sees toimub. Mm-hmm. Yes. Siis ei osta keegi piletit. ei, sa ei näe etendust, aga lihtsalt, et klaasi taga on selles on. Kuidas see tundub üldse, et käisin Londonis käisime vaatama muusikali ja ka vana uhke hoone ja seal suksed ilusad need samed padjad ja kõik oli hästi peen, aga see rahvas, kes sinna nagu tuli, ta oli nagu, noh, paljud, et teksab ükstes meeli, vähesed vist kleitides. Ja kuidagi, ja kui see vaheaeg oli, siis tuli sinna üks tädi, kes müüs neid, no midagi sellest nagu on, et mingid chipsid või asjad. Mm-hmm. Ja mingi pop topsid eest ja sellest, et kuidas see tundub, kas see teatrikultuur või hakkab see nagu natukene teisenema, ma ei ütle, et alla käima, aga võib-olla nagu mingi muutus on? No suurtest linnadest, nagu ütleme, London, New York, see teatra nagu kino, natuke teistmoodi, seal on sellised uhked kaalad ja suuremad nagu operimaesed, pole inimesed rohkem käivad ja vaatavad, et kas minu peale vaatab või, aga no enamus ikka teistest teatris inimesed ikka tulevad vaata, mis laval toimub ja siis millest nad tulevad, see nagu ei oma tähtsust nagu selles ühiskonnas seal. Aga mulle ikka meeldib, kui inimesed ikka hoolitsevad enda eest, et ei pea kiki lipsuga tulema, aga noh, et mitte teksakadega ka. Et kui siit nagu arhitektuuri juurde tulla, et siis nagu see arhitektuur, see võiks olla ka ikkagi selline nagu esindustik, et ma ei tea, nüüd lühtrit võib-olla ka laes või siuke nagu pidulikum. Et iljati, siis kui ma Tenerife operi majas käisin, siis mind nagu natuke häiris see, et see vastuvõtu osa või ütleme, kui see ka see puhvet ja saali osa või saali esine osa, et see on siuke natuke nagu, kus ma ütlen, meenutab nagu suurt kõledat sööklat või, et... See... Peab olema mugav hingele,
et tõesti, et mõned kohad võivad nagu sellised tunduda nagu külmad ja grandioosne, pompoosne, see ei ole ka minu stiil, ta peab olema ilus, just et ja mugav, aga moderne ka võib olla ilus selles mõttes, et kui me räägime, jah, võib. Et kui nüüd keegi oskaks sõnadesse panna, et milline on siis see absoluutne ilus, et absoluutselt ilus arhitektuur? Ei, no minu jaoks peab midagi nagu mingisugune nagu see vau olema, et siis me läheme sisse vaatama, mis seal on ja siis peab olema see kvaliteet, et mida me vaatame, see kõik peab seal juures olema, et üks asi ei ole ilma teiseta, me peame müüma midagi, me peame müüma piletid, selleks me oleme ja me eksisteerime selleks, et me müüme neid ja see koht siin on päris hea idee, selline, nagu laine võib olla selline mere peal. Et ikka mingi nüüd fetishilaadne, nagu Andres enne kirjeldas. Ta võib selline ka olla, aga eks keegi otsustab. On sul mõned majad, mis sulle, ütleme Eestis, jäävad silma. Estonia maja. Estonia maja. Mulle meeldib, et vanalinn muidugi. Kas sa ise elad kus vanemas majas või? Vanalinnas. Vanalinnas, jah. Et see on kummaline, et üldiselt ka kõige moodsamad kunstnikud, tantsijad, muusikud, teatriinimesed, nad teevad omal erialal hästi nagu sellist moodsat asja, aga kui jutleb arhitektuuri peale, siis enamik armastavad seda vana millegi pärast. Ma arvan, loodus ja kivi ja okei, klaas või... Need jäävad alati, et me peame lähtuma nagu meie instinktist, millest me siin veel rääkisime emotsioonist ja võib-olla, et ma ei ole nõus, et muusikat nagu õpetatakse, et kui sa lapsele mängid muusikat või sa näiteks ta kuulab teatud meloodiat hakkab kuulema, ta ei hakka kuulema modernsed muusikat. See on lihtsalt meil programmeeritud ja paljud asjad meil on programmeeritud ja nagu me räägime, võib-olla tõesti kasutatakse seda igast päevas müüaks on meil asju ja ühiskond niimoodi toimib. Ja samamoodi arhitektuuris ja ma hakkasin teisest asjast rääkima, et naturaalselt, mis meile, asjad, mis meeldivad meile või me tunneme mingisugust suhet, ma ei tea, et need, miks nostalgia või ma ei tea, miks need vanad asjad meeldivad mulle. Jah, neil on ajalugu, see on see legend, millest Aru enne rääkis, et lugu on vaja, et kui sa teed uue maja, siis sellel nagu lugu vist ei ole. Estonial on palju lugusid alates sellest pintsakust. See on nagu modern kunstis väga palju seda nagu šokeerivad, et sa mingist kiiresti jätad mingist efekti ja kõik, aga seal sisu ei ole väga tihti. Aga mulle vist tundub, et Estonia inimestel on nagu üsna kahju oleks sellest majast, praegust majast välja kolida. Et üks kõik kui uue ja ilusa ja erootilise maja me sinna ka ei projekteeriks. Minu oleks küll, oleks. Ma olen tänasest päevast selgeks tegelikult üsna täpselt, millise maja me peame tegema. Et esiteks peab see olema... asukoht kuskil seal mere ääres, ta peaks olema fetiš, ta peaks olema tehtud kuulsa arhitekti poolt, kõige parem kui see arhitekt tuleks Venemalt, sest siis on tuua palju turist, et kui vaata seda Soome näidet, et soomlased tulevad see kumu vaatama ja ehitama peaks hiinlased, sest ma sen arvan, et nad oskavad see kõige odavamalt teha. Kas on Toomas Edurile küsimusi? Jah, kahe. Õhtust. Ma küsiks seda, et kas see vana maja kasutus oleks mõeldav selle kasutusena siis
koolimaja. Ehk siis see Estonia teater hakkaks tööle kui balletikool. Et jääks alles see ajalugu ja tuleks veel lugu pealegi ja midagi ma ei usu. Ei katkeks. Aga ma ei usu ruumidest. Ruumide poolest mitte. Sellest operetti teater pidid olema. Nii et muusikaliteater on meil eraldi, siis tuleb operettiteater, siis on ooperiteater ja balletiteater. See on natuke liiga suur balletikooli jaoks, aga seal osa võiks olla, jah, osa võib olla, liiga kallis. Ja, aga suur tänu Toomas Edurile ja mul on...